Сасӑлава сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Куҫ япӑх куракансем е пач суккӑр суйлавҫӑсем Шупашкарти Кӑнтӑр культура керменӗнче сасӑ пама пултарчӗҫ. Ҫак районта япӑх куракансем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Анчах чирлени вӗсемшӗн ал усса лармаллине пӗлтермест. Анна Павлова 78 ҫулта. Кинеми пӗр суйлава та сиктермест. Суйлав комиссийӗн членӗсене киле чӗнме май пулсан та вӑл хӑй сасӑлав участокне ҫул тытать. Президента суйлас тетпӗр, ҫӗршыв самана лайӑхлантӑр тетпӗр. Пӗрре те сиктермен, кунта питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ пире. Питӗ кунта килтесе те калаҫҫӗ, кунта хутне те параҫҫӗ, кунта ямалла тесе те калаҫҫӗ. Япӑх куракан е суккӑр ҫынсем ытларах чухне тӑванӗсемпе килеҫҫӗ. Суйлав правин саккунӗпе килӗшӳллӗн алӑ пусма пултарайман ҫынсене урӑх ҫын пулӑшма пултарать. Вӑл сусӑр ҫынна участок тӑрӑх ҫавӑтса ҫӳрет, бюллетень илнӗшӗн алӑ пусать, унтан сасӑлама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.